Awle, tuhin Pu Lalthawmliena in gate-a ka um a, gate ei lut ding a nih a, gate sunga ieng tiang in am ei hung vlog ding a nih. Hi hi a in a nih a, a in khawm Pathien lunginsietna zarin a nei ṭha khawp el a, in khawm insit a um naw hle a, motor parking-na ding khawm a buoi naw a, sin thaw ding khawm ni awm tak an nih, tam tak chu HWA le HYA le an la hnawk bur el a nih. A san chu zinga hin dar 11 le ti velin program kha ṭan ding a ni leiin, vawisun hai khawmuol infuk naw leiin program kha dit angin an hmang thei naw a nih. Awle, thlirtuhai popo, chibai a hmasan ka hang buk cheu a nih. Hi vawizan chu ei video khawm ei beisei naw tieng pang tak khawm a ni el thei a. Hmarkhawlien-a ka um a. Barak Valley Region-in Hmar Martyr Day an hmangna ding program-a hi ka fe ve a. Vawizan hin hla sak thiem khawm tam tak an hung ti ei hriet a. Mizoram a inthawkin mi 20 le ti vel, 20 chuong vel hi hla sak thiem an hung a. Ṭhalai hai ta ding chun a phur um khawp el a, hi program hmang ding hin kei khawm ka fe thla ve a. Chu el khela mi poimaw tak tak khawm ni ha, mi poimaw tak tak khawm an hung a. Mizoram a inthawkin pi am ei ti ding, ei zana in nunghak hieng ei ti, Miss Bereli Vanneisangi, Berel Vanneisangi khawm ei ti. Ama khawm a hung ve a, chun hla sak thiem a ṭhen hi an la hung tawl naw a hi. Vawizan ei program hmangna ding hi ei hang vlog ding a nih a. Hi hall khawm an bawl sup sup a, tulai khawmuol infuk naw leiin nasa takin inbuotsaina hai an siemin hall hai khawm a chung an hang siem a. Hi hi VN Sela Hall ti a nih, Hmarkhawlien Assam-a. Hi hi program hmang ding hin an hang fe thlak ve a hi. Nunghak tlangval hai khawm an la buoi hle el a. A san chu a hun taka program hi ei hmang theina ding tiin zan khawm ni sien la, sin thaw pawl khawm an la chawl naw reng reng a. Hi hin, chun hi lai hin ṭhalai HYA nunghak ni awm tak an nih. Anni khawm hi an sawl ve ta awm khawp el a. An chau ta ding a nih, an sawl ta hmel dawn ei ti. Thil a zuk indawn ka ti che. In sawl tam, in sin thaw, in sawl tam? Awle, awle, poi naw, poi naw. An naw le. Nangni HWA am, HYA am, ieng tieng am in ni? Hmar pure tieng pang maw. H ṭhang khan chu Hmar a ni el a. Em, ana, vawizan ei program hmangna ding tila in inbuotsaina in sawl ta viu am? Zan thum le ni thum kan cover an ta. Zan thum le ni thum an cover an ta. Chuleiin chun program khawm puitling taka ei hmang ei beisei a nih. An inphalam deu a, an ṭawng nuom rak naw a, viewer hai khan in lo hriet thiem ding ni raw se. Hi hi a hall um dan chu a nih a, a san chu ruo a sur a ni chun ti leiin hall hi hi a chung umin an siem a. Chun signal hi ei hang en a, dit angin signal hai a ṭha naw leiin live hai khawm ei hung thaw thei naw el thei a, amiruokchu boruok zirin wifi hai hmang ding a um a ni chun live ei hung thaw ding a nih. Hi hi VN Sela Hall ti kha a nih a, Hmarkhawlien-a hmun. Hi hi ei hang en a, vawizan khawm welding hai, current welding hai chen la hmangin zinga hall hi puithui taka hmang a nih. Chun pakhat, ka ngai dan tin la, ka ngai mak tin la hi VN Sela Hall, Hmarkhawlien Assam-a um hi Pu Lalthawmlien, ama ei hriet lar angin ama hall a nih a. Chuleiin chun ama hi a stage siem dan hai khawm hi ei hang en a, hi hi thir Thir in hi dai an siem vawng ta a. Hla sak thiemhai hin harsatna tam tak hmun ṭhen tam taka hin an tuok hlak a. Stage-a inthoka inpawt thlakna dam maw, khang vel dam kha a um hlak leiin, stage-a inthoka inpawt thlak thei naw ding chin hisapa chu hi hi gate hai hi an hang siem ve a nih. Hi hi Pu Lalthawmlien a in a ni a. A in hi a lien khawp el a, khu lai chen khu a ni a. Nakie le a in khawm ei hung suklang pei ding ning a ta. Thlirtuhai khawm ni inla, vawizana program zinga ei hmangna ding hin, a ropui thei ang tawk le a mawi thei ang tawka nasa taka ṭhang lak an ni a. A sur a sa dawn loin zana khawm hi hi sin an la thaw mur mur a, light in charge tieng panghai khawm an la buoi mur mur a nih. Zinga program ding hi, hi laia video-a ei hung suklang ang hin intiem thei naw thei a, program hi a tight ve khawp el a, a san chu mi poimaw, Mizoram tienga MLA hai le Assam tieng panga ram ṭhuoitu tam tak hai le Hmar hnam sunga ṭhuoitu tam tak hai khawm an hung ve a ni leiin program hi a pui thei ang tawka induong chu a ni a, ieng po khawm ni sien la, khawmuol hi a ṭhat dan le a ṭhat nawin ro a hung rel ding a ni a. Khawmuol a ṭha naw a, ruohai a hung sur a ni chun hi hi program hi a poi sei thei ding a nih. Hi hi neka ṭha lem le fie lem hin ei lo hung vlog pei ding ni raw se. Awle, hi ei hril angin program ei hmangna ding hmun kha a ni a. Tulaia chun biek nuom mi pakhat ka nei a, mic kha chel pek la naw le aw. Nang HYA tienga am, ieng tieng pang am? HYA tieng. HYA maw? Hi program in inbuotsai dan hi, in sawl ta viu am? Kan sawl taluo ta, in khawm kan inhman ta naw a. Kan sawl hle a, hmasa takin kei hi introduce. Kei hi Janet Lalropar ka ni a. Hmarkhawlien unit-a HWA-a president ka nih. Tuhin ni lai mek ka ni a. Hi organizing committee member khawm ka ni a. Kan sawl hle a, phur khawm kan phur a nih. Hi ka bula hai hi member hai an ni a. Tu khawm hin kan khawvar el thei a nih. An le, tuta ei program hmangna dinga hin maw? Vawizan hin video ei upload ding a ni a. Video lo entuhai, a hung hmantuhai, fielna dam a ni naw le. A thei a ni chun live-a hai khawm zinga hin program ei siem ding a ni a. Chu chun hril nuom, fiel nuom dam i nei am? Hi hun hmang ding hi ei pasalṭhahai, fam lo chanhai, fam lo changhai hriet zingna ding a ni leiin, Barak Valley sung po poa organize a ni leiin, hmun tin tlang tina umhai phur taka hung ding le sunpui dingin ei infiel tak meu a nih. Le, i hriet danin, Mizoram-a inthokin hla sak thiem hi iengzat chi am inchah tlak an ni a? Ka hriet china chun 10 chu an hung ta. 26 inchain a um angin ka hriet a. Zan tieng chen han chu 10 vel chu an hung ta. Kei khawm ka la hmu bik vawng naw a. 10 vel an hung ta ti thu chu ka hriet. Kei khawm ka lawm e. Awle, ei hril tang khan hi lai hi mikhuol, ei hla sak thiemhai khawm a sunga an um zing a. Hi hi hang video hang lutpui tawp ka ta. Video ka lutpui thieng am po? Awle, hi tlangval Kimkima a nia, hi bu an fak dawl a, ei hla sak thiemhai sawl taka hung an nia. Ama Pu Lalthawmlien a nia. Chun hi bu an fak a. Ale, ale. Hi hi an sawl em em an. Hi nunghak Esther Hnamte khawm, ama khawm. Esther, SC chaw ei tawh em? Ei kham chiah maw, ei puar em? Eng chawhme nge ei hme a? Arsa te, alu bai te. Arsa te, alu bai. I puar thei maw? Awle, kan lawm e aw.